o le langona pe whaafea o na te soasoani le tātou mālo i le tōtele o alo mawhāna o loo au tō maa mai le RSC program ai o mai nei whātoa ai loa ai mawai ni ngase whaingatā o le whaafita uli le amātou te whea ngai mo alo ia mawhānau whātoa ai loa mai nei ua mawai ngase whaingatā ai le mawhai na tonga whiti Samoa o nisi a uma loa le kon kalake le sawai ia ona ngata loa lea o le au ngare lato insurance o le mawhai le insurance o na tue tutongi ia tonga whitinga ma mea wha wau wai ia o le langona momo le loto e toi wha afoi atu ala tō i Samoa ai o lea mātou te malama lama e le mawhai ona tonga whiti e tātou health service i Samoa ona o tonga whitinga mo ngase whaingatā ma tō atunga sa tau mawhai fo i se awala pe whaafewhea ona whisootai pe mawhai ona tālusanga mai Samoa i le malo New Zealand ina ia tā ofi ia alo ia mawhanau mo tonga whitinga i se malienga a lea wa maa ua lau saunoanga lau wa fionga le palmia o lea e fua le taunga talanoanga ma le palmia o New Zealand po leo se ava noa tā ua le nei e abatu ai le manaonga tā ua le nei ia mo alo mawhanau o aua te whainga luenga i le palmai mo le silafia o aua tamaitai tau si mai pasi le mawhoi ona unga lue mai mātou te ngafa ma le tele o ngase ia e mamomo ale loto ona o nisi o toi fo'i atu a ma le mautino e fo'i atu ia se tulo mautino ale a latu e whaatalitari lata mai nei fo'i le amatanga o nei tausa ia sa iai nisi o alo sa su mai o fiu e tau mawhai se a wanoa ai o le tala e le mawhai o na nonofo e toi fo'i ala ato ua le te tō ngia e le insurance ona o nisi sa ngase ai Samoa ai o mai lap i o nisi fo ia wa uma le taimi e na tu e o mai ai i nei ai toi fo'i ua ngata ai fo'i i nā le maalosi o le insurance ia o le tala le whaailoa atu ai ma le anganga whaaloalo ma le talo sanga wha mole ina ia tautua nā le vaenga le asilio na tāua o le toa tele o alo ia mawhanau e la iti au la tau soifua ta i lua se fulu lima ta i tolu se fulu tausan ai whaato a i loa mai i nei maua i ngase whainata ia o le tāra sanga lea i le ama man whaaloa o le kānesa isi mai o le mati whatu ngase uma whapena o isi tu ai ngā wai cancer ai le tasi ko ai ngā cancer o isi cancer e le mawhaina tonga whiti Samoa pe o leukemia ma mea uma whapena e le mawhaina tonga whiti Samoa ai whatu fo i a inga e o tāra sanga i le malo ina ia mawhaina tue whaafo i mai i nei mo ia o isi fo i o le te tulo le bowel cancer ia ua iai tonga whitinga o whai ai le mawhaina maua i Samoa ia supply e le aisa service sa tau mawhai e so tai atu i whanma i Samoa o le whaaliga e le aisa service a whapena tātou malo i Samoa e whesoasoani ai mo alo ia mawhanau o toi taliu atu i Samoa Nomino te lele lape i le vaingo po medical report i Samoa pai rana fo ia tūlanga lea o i lea u whamau ka o lea le u pone whatasi mai le minista ama le paurunga mtanga ai la whatanoa tūlanga lea se tūlanga tele ina ia vai le screening ai le i oso tala talvana e tau pena whaaru i o tato soifo malolo i nei la ngā o lea tato te paketi sulu miliona tala New Zealand i tauzana o lo whaaru e whai tato tangata i la u mai nei tangata la wala matutua o leo ngase al tatou scheme la e te tauna i se ai inga i lana tatou treaty of friendship a sauro tangata ai mai e tauna ini ai inga whapito e treaty i nisi
O na lewa a vea matangata whainga na New Zealand. O lo ifo nai case solo o whateranora teimini, o nai kamiti ngā rawe verkawa, maari liu isi, au tisi epo isi. Lai runga nei o le whateranora ngā whemata, ma le sivaenga i nei le mena tau fo ia. Ai whaftai leo o maua le tūlanga lea, tā ua le pia ngai o tau le whaingo nei tātou tangata whaimai nei. A whapea i aimi me tū ngā whapea, lewa i tātou liaison officer lewa i nei. E tangata whau le na mai whamoli mone. E whesota i sao i o na ni poti le whai la whatou i na ia ua ne i eise mele nā o le toe whatatia i bango se me whapea. Ai ale ai, i le whesota i sao tua le i le whionga li konsula o Samoa i nei. Ia potu sao tu fo i a teo Samoa. Ai au mo lau whiong le te whainga runga le whare mai nei. E whaina watu lau i meri ma me umata te whesota i e i o mana malamba nei. Whawhitai, le mo. So, whawhitai tele. Le la mawina tu langa nei i whaina mawusota i le lei.